Nesa kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ vilingi wa maũvoo. Mwendonĩ wa saa 3:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ witũ wa maũvoo. Maũvoo twĩ namo maingĩ mũno ala meũkonia ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na ikonyo inya sya nthĩ yitũ. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 10, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya Wiper kũvĩtũkĩthya Kalonzo kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Atongoi Ũkamba kwendeka makwatĩanĩe kwĩtya maendeeo silikalĩnĩ ya President Ruto. Ruto kwathana silikalĩ ĩkanenganae mĩtĩ ya kũvanda bilioni 2 kwĩ ene nthĩ kĩla mwaka. Na ngwatanĩo ya KNUT kwenda silikalĩ nene ĩlekye ilovia sya kũtw'ĩĩka kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ yu nĩ ũmanyĩthye, na nĩenda twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye we mũsyaĩĩsya, wĩona yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka aĩlĩte kwĩka ata ĩtina wa kyama kyake kũmũvĩtũkĩthya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ? We Kalonzo nĩ ĩtambya yĩva waĩlĩte kwosa ĩtina wa kyama kya Wiper Patriotic Front kũmũvĩtũkĩthya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027? Ndũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube. Maũtũmani maku nĩngũmasoma. Tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaaswa nĩ amemba kana delegates ma kyama kĩĩ kuma ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya tawe mũkitĩi wa WPF wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kũlanĩ nene syũkĩte sya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 nthĩnĩ wa ĩkomano ya makili ma atĩĩi ma Wiper yĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Uhuru Park, kauntinĩ ya Ilovi, na yĩla yavikwa nĩ atongoi onthe ma syama ila syĩ ngwatanĩonĩ ya United Opposition. Ndongoi ii sya ũlei nĩsyeevĩta kũũngama kwa vamwe nginya mũthya, na vala manengane ũĩkĩĩthyo kana ũlei wanyuva Kalonzo kũsindana na President William Ruto kwa moko elĩ, makatw'ĩka ũteti wa ũsumbĩ wa Kalonzo vate kũvenia kana kũsyoka na ĩtina. Ben Mwaka nũkũelesya. Kalonzo yu nĩwavĩtũkĩthw'a nĩ kyama kya Wiper Patriotic Front, ethĩwa elevete kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Vala ineenea nthĩnĩ wa NTCA, nĩwaathana raundi ya 11 na enda ene nthĩ kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwenũka mũsyĩ kwĩsĩla kwosa na kũkũna kura kwa wingĩ 2027. With a deep sense of duty and high resolve, I accept your nomination. Presidential candidate for the election scheduled for 2027. Ruto ordered you to be shot not in the head, but in the legs, because you dared to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs, and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Atongoi ma United Opposition nĩmalũmĩlĩilye Kalonzo e na mwanya mũnene wa kũsumbĩka, na nĩmeũkwatana vamwe kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. A message for Kasongo from this podium. We will not allow you to graduate as a dictator on this Kenyan soil. People have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, that, you know, it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu anadai huyu. Huyu. Yes, Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi utakuwa. Atongoi aa ĩngĩ nĩmakany'a silikalĩ na nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC maikatate kwĩkony'a na ũvuku ĩsesonĩ yĩĩ yĩendeea kũandĩkĩthya akũni ma kura. Wale wahuni, wakora wa kutoka nchi jirani, ambao wanapewa vitambulisho vya Kenya ndio waweze kuchukua kura, tumwambie Kititi Ruto, hao hawatakusaidia. Viongozi wetu sisi tunawaombea, Mwenyezi Mungu atembee na nyinyi. Mahali Mwenyezi Mungu anaenda, muende. Mahali Mwenyezi Mungu hataenda, msiende. 2027 itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Itakuwa nani versus nani? Kalonzo versus. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mĩthenya kauta mbee wa President William Ruto kũtwaĩĩsya ndambũka mĩthenya kana mĩthenya yake kauta vaa, kana kũtwaĩĩsya ndambũka yake vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba aivingũa mĩlati ya maendeeo na kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kauntinĩ ya Kitui, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩwenda atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatana na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo. Aiweta ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa ngalĩko ya ũlei ta kĩsiĩi kya ĩlembeta yĩĩ kũkosa maendeeo ma silikalĩ ya katĩ. Doctor Wambua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wakomana na ndongoi sya ĩkanisa sya kaunti ya Makueni mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete, Kibwezi East, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, vala waweta ethĩwa ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka akoosa ũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ twendete, ĩlembeta ya Ũkamba ĩkaendeea kũtetheka na mĩlati mbeange ya maendeeo. Mũlei Mũlinge na ĩ livoti kuma Mang'elete. Nĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi aa ma ĩkanisa kauntinĩ ya Makueni, vala maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa menda ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũthokya President William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ na kũkamũa maendeeo maingĩ ũndũ vatonyeka kuma ũtongoinĩ wa silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Mũtongoi ethĩawa anyuvĩtwe kuma kwa Ngai, na vati kĩtumi o na kĩmwe athũkũmi ma Ngai methwa matekwona vata wa mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, nũndũ anyuvĩtwe nĩ Ngai, kũthiũũka isio syonthe, o nake mwene ose mwanya wa ũmanya isio syonthe, Makueni, Kitui, Mwingi, Masakũ, syonthe syĩ nthĩnĩ nĩ kaũnti sya ũsumbĩ wake, na aisye akakwatany'a na andũ ma siasa matenda na matekwenda, aĩle ũthoka isio isu akeka wĩa, nũndũ anengetwe wĩa ũsu nĩ Ngai. Ona ngavana. Ona ngavana aĩle ũthiũũka kĩla ward ya kĩsio kĩla ũũngamĩe. Atongoi aa maenda ndongoi ila nzakũe sya kĩũteti kwamba kũnewa ĩvuso kũthũkũma mbee wa kũmakĩwa nĩ ene nthĩ ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Atongoi ala twĩ namo yu tũmanengetwe nĩ Ngai, na nĩmo Ngai ũnoonie twaĩlĩte nĩ ũthũkũma namo. O na ethĩa mailyĩ ata, nĩtwaĩlĩte kũmakwata kw'oko, tũimatetheesya ĩvinda yĩla me kĩvĩlanĩ, nũndũ nĩ ũtethyo witũ, na nĩ athũkũmi manyuvĩtwe nĩ Ngai. Kethwa nĩmeka nesa, kĩla mũndũ kĩsio aenda, nũndũ e wĩanĩ, kĩsio kĩla ũnyuvĩwe aĩle ũtethya wĩa vyũ, koti katethya ĩngĩ, nũndũ ĩvinda ya siasa ĩkavika, na akanyuvwa na andũ kwĩanana na wĩa ũla ũnathũkũmie e kĩvĩlanĩ. President William Ruto ethĩwa aitambũka ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kwa syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa twendete, vala ũkavingũa mũlati wa lelũ wa kuma kwa Siku kwĩsĩla Mĩuanĩ kũthi Mbondonĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi West kauntinĩ ya Kitui. Mbee wa kũalyũka vaa kauntinĩ ya Makueni kũvingũa rasmi lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩ ũla ũnambĩĩsw'e Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua aiweta ĩlembeta ya Ũkambanĩ yaĩlwe nĩ mĩlati ĩĩ ya maendeeo ta malembeta angĩ ma vaa nthĩ ya Kenya. Budget ya silikalĩ ĩthaa yĩ budget ya Kenya yonthe, ĩthaa yĩ ya region fulani. Kĩla andũ maitũ metĩkĩle kana mĩradi ĩla silikalĩ ĩkwenda kũete kũu, wĩthĩe nĩyaete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na twĩka na propaganda ila tũkwete kũkũnĩa andũ vaa siasa. Andũ maitũ kwonthe makwete thĩna. Na every time kũkwenda kwĩthĩwa na initiative ya maendeeo, andũ mayũkĩla mayasya asu maikwenda asu, asu nĩ ma silikalĩ, asu nĩmekwĩka ata. Ithyĩ twĩkalaa ĩtunĩ, twĩkalaa vaa o yu, silikalĩ ĩla ĩvo nĩyo yaĩle nĩ ũtũthũkũma. Ĩkĩthĩwa tweta silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkoka. Twamina ũvika 2027, ala mekwenda kwĩyũngamya, makayũngamya na maka campaign, ũla ũkasinda bado akethĩwa president witũ. Kalonzo lĩla ũkwĩsa ũsinda ethĩwa president wa nthĩ yonthe, wa Kenya yonthe. Kwoou ndaĩthe e silikalĩ wa president wa Kamba. Same way, ona ũla ũkasinda 2032, akethĩwa bado e president witũ yonthe. Vaenda atongoi ma Ũkambanĩ kũkwatana na kũthokya president na kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo maiĩte mĩlengo yoo ya kĩũteti ũtee. Masupport miradi ila president ũkũikuete kũu in the next 2 weeks ila kwĩtha yũka kũu. Na maisupport na atongoi maitũ masupport na mainengane direction ya kĩndũ kĩla mekwenda kĩkwe. Matavye mawoni ma ũendeesyo wa andũ ma Makueni mau, ũendeesyo wa Kitui nĩ mau na wa Masakũ nĩ mau. Ila president ũka wĩsĩthya nĩ maũtavya twendo, na kĩu kyale kuma vala ve leaders sitũ. Kũu leaders sitũ syĩ mũstari wa mbee, kwĩa president andũ maitũ menda kĩna, menda lelũ siana ũna, menda kĩw'ũ kĩmbwena na menda kĩna, syĩndũ sitũ maĩle kũneena. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũtavany'a Jacob Kyalo wa kanisa wa Maximum Miracle Center kĩsionĩ kya Kalundu nĩ kũya mũsyĩnĩ wa Kitui nĩweethĩwa aithuthya atavany'a anyanyae kauntinĩ ĩsu mathime ndeto ila meũneena kavinda ka President William Ruto ũkwĩkwatĩwa kũtambũka kauntinĩ ĩsu, aikany'a kana maũneeni amwe nĩmatonya kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kyalo nĩwaweta kana atavany'a nĩmaĩle kwĩvathana na ũteti na maikwatany'a kana maikwata yĩ kanisa. Onesimus Kyalo nũkũlivoti. Mũtavany'a Jacob Kyalo wa kanisa wa Maximum Miracle Center Kalundu vaa Kitui nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩwa me metho kavindanĩ kaa mambĩĩsye kumya ũneeni wa kũthokya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũkatwĩwa vaa Kitui. Maũneeni ma mũthemba ũsu nĩ maũneeni mathũku, nũndũ nĩmakwete ivathũkany'o. Vaa nĩmakwete ivathũkany'o katika Kitui na kwete ivathũkany'o o na katika makanisa. Nũndũ waitũ ũneeni mũsumbĩ ũkũka kũu, kwĩ na andũ me kũu maingĩ, mbesa siendee na ũlika. Tũlelũ twĩ kũu ona tũtatane tũseũvye, nĩtũseũvisw'e, nũndũ mũsumbĩ nĩwũkĩte. Kwoou ndeto sya mũthemba ũsu nĩsitonya kũete mwaanĩko, na tũikwenda mambishovu mwĩneena ndeto sya mũthemba ũsu, no mpaka mũatĩĩe mũsitalĩ wa wĩto wenyu, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩmũete andũ vamwe, na nĩmwony'a andũ kũnenge selekalĩ ĩla yĩvo ndaĩa, ti kwony'a andũ kũvũa selekalĩ ĩla yĩvo, nũndũ ĩthĩa nũvũa selekalĩ ĩla yĩvo, o na Romans chapter 13 nĩkũleana naku ta mũtongoi, yasya ndwĩ mũtongoi. Kyalo aiweta kana ti waĩlu athũkũmi ma kĩthembeo kũtũmĩa kĩthembeo kũsukuma siasa nĩ kũete mwaanĩko katĩ wa ene nthĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Kitui na andĩki ma maũvoo, Kyalo nĩwaweta kana atongoi ma makanisa nĩmeelwa kwatĩlĩĩla wĩto woo na kũekana na kũlika ũtetinĩ ũla ũtonya kwananga ũmwe wa kanisa. Aiweta kana kanisa wĩna kĩanda kĩmwe kya kũete ũmwe na mũuo. Twĩthĩwe na ndaĩa kũla kwĩ mũsumbĩ witũ wa Kenya, nũndũ nowe head of the state kwa kavinda kano yu tũendee na kavinda kaa twĩ nako, mpaka matukũ ala angĩ mokĩte ĩla Ngai ũkaamũa nĩ ũla ũngĩ ũtonya kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya. Nĩngũkũlya tũekane na masyĩtwa ma aibu, ũu bishops twĩthĩwe na mũsimamo na tũkyeka kũenea ngalĩko ĩmwe, tũenee ngalĩko ĩla twaĩlwe nĩ kũenea. Tũndumisye mũuo kĩla vandũ vonthe, youth yitũ ĩndumisye mũuo. O na wĩ o vo, mũtavany'a ũũ nĩwaweta kana Kitui nĩkyambĩĩsye kũkwata maendeeo kwĩsĩla waki wa mĩradi ta malelũ, stadium na kĩwanza kya ndeke, ila ikwĩkwatw'a kũtũmĩka mũthenyanĩ ũsu wa sikũkũ, vala wakũlya Mũsumbĩ William Ruto kwĩanĩsya mĩradi ĩla ĩngĩ wĩthĩa athanĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ala mekwenda kwaany'a mapastors, makyasya ve mapastors ma anga sijui ma AIC, anga mapasta ma MBC, mapasta ma Catholic, mafather ma Catholic, na ma Pentecostal. Kũ nĩ kwaany'a mwĩĩ wa Yesũ. Ithyĩ Pentecostal, tũlikanai na mapasta ala angĩ, na tũlikana na ndĩni ila ingĩ, tweteele mũsumbĩ ta ndĩni ĩmwe, nĩ kana wĩse kwĩthwa maũndũ nĩmethwa me sawasawa. Story ĩĩ andũ makwasya kana mũsumbĩ atindĩlĩlasya kũka vandũ vamwe, AIC, kana ACK, kana popote, kana Catholic, kĩu nĩ kĩndũ kĩte na maana kabisa, na kĩu ti kĩndũ twaĩlĩte nĩ kũneenea. Vai na maana ma andũ kũtindĩlĩlya makyasyu, tũyũnaitiei ithyonthe tũkwatane ta twĩ mwĩĩ wa Yesũ, kana ta twĩ ndĩni ĩkũneena ũvoo wa Ngai, ĩthĩwe nĩ Catholic, ĩthĩwe nĩ AIC, ĩthĩwe nĩ wapi, twĩthĩwe kĩndũ kĩmwe, nĩ kana wĩse kwĩthwa nĩtwathokya mũsumbĩ. Ĩĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩlika maũvoonĩ meũkonia mũthenya wa ũmũnthĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana President William Ruto nĩwathana kana silikalĩ yake kĩla mwaka ĩkanenganae mĩtĩ ya kũvanda bilioni 2 kwĩ Akenya ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2032. Aineenea State House kũya Ilovi kavinda kala wakwatĩanĩa na amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa State House kũvanda mĩtĩ, Ruto nĩwatangaasa kana mũvĩa wa kũsũvĩa mĩtitũ wa KFS na ũla wa NYS nĩmeũkwatĩanĩa kũthanthaasya ivũĩo sya mĩtĩ 317 vaa Kenya. Lina Mũsangi nũkũelesya. Aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa State House kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa ũseso wa ũvandi wa mĩtĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kwĩsũa mĩtĩ milioni 100 nĩyavikĩa na ũvandwa mwolootonĩ wake wa ũvanda mĩtĩ bilioni 15 kũvikĩa mwakanĩ wa 2032. Moja. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo. Na katika kila primary school, mahali mtu amesomea, kila secondary school, mahali mtu amesomea, tunawaomba Wakenya wote, kila mmoja wetu aende katika shule amesomea, atusaidie kupanda miti katika mashule yetu. Tukiwa tunapanda miti vile vile katika sehemu zile zingine zote ambazo tumekubaliana tutapanda miti. Tumekubaliana ya kwamba tunapanda miti katika sehemu mbalimbali katika misitu yetu, mahali ambapo miti imekatwa. Tumekubaliana we are reforesting all the areas that initially had been deforested for one reason or another. We have agreed that we are going to look for sensitive areas, water catchment areas, watershed areas, and make sure that we plant trees, because trees are very important in matters to do with the environment of the Republic of Kenya. Na kenda kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na watho wa ũvandĩlĩku wa nzeve, Mũsumbĩ nĩwaweta mĩtĩ nĩkũendeea na ũvandwa na mũno isionĩ kana ithekanĩ ila mĩtĩ ĩthĩĩtwe ĩtemĩtwe syĩvo isio ingĩ. The conversation globally, in every meeting, in every international conference, in every conversation that is going on globally is about climate change and what climate change is doing in undermining the development of countries and undermining the development of communities. Because of climate change, we have frequent floods, we have droughts, we have wildfires, and so many other things in between. And it undermines food production, it creates unnecessary expenditure to mitigate floods, to mitigate drought. We lose livestock, we lose wildlife, and we lose livelihoods. And therefore, it is important for us as a nation to focus on tree planting as a national exercise. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twa maũvoo angĩ ta asu nĩ kana kavinda kaa nthĩ ya Kenya yeethĩwa yĩtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ. Yu wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ na kũĩkĩĩthya ve na mawĩthyũlũlũko maĩlu. O na wĩ o vo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kwĩthĩwe na nzeve mbaĩlu na kũolanga mowau, ene nthĩ nĩmathingĩlĩĩlwa kũĩkĩĩthya kana nĩmathesya mawĩthyũlũlũko ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee nũkũelesya. Ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ nĩyatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na ĩla yĩ nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ĩendany'e na mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2030. Mwaka lazima tupande miti 750,000 hii Mombasa. Na directive ya leo kumark Mazingira Day, tumeambiwa tuje maskuli yetu na tuje tupande miti kupitia wanafunzi wetu, specifically fruit trees. Sisi kama idara ya uchukuzi, yani transport, we are at the forefront in the target of planting trees. Tunashirikiana pia na county government kwa sababu lazima huu uchafu watakuja kuuchukua baadaye. Letu hasa ni kuomba kwa dhati, ingewezekana, hili jambo la mazingira lizingatiwe. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmatongoesye ĩseso yĩĩ, evo mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar, na ũla ayĩtongoesya kauntinĩ ya Mombasa, vala ĩngĩ ikundi ya Clean Mombasa yeethĩwa isionĩ kĩvathũkany'o yĩithesya mawĩthyũlũlũko katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Tumechanganya hii siku ya mazingira, kuangalia mazingira ambayo pia yanachangia afya nzuri ya akili, au mazingira ambayo pia yanachangia afya duni ya kiakili. Nasema, ukiwa na mazingira mazuri, pia afya yako inakuwa nzuri. Unajua, mazingira yakiwa machafu, hasa Mombasa, kunakuwa na magonjwa mengi sana yanakuja, ambayo yanaletwa na mazingira machafu. O na ũu wĩ vo, yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kana nzeve nzeo ĩvikĩĩe kũkwatĩkana, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ kwĩ ene nthĩ nĩwaĩlw'a. Kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma kũtema mĩtĩ, kũtema mĩtĩ, kũvĩvya makaa, kũtema mĩtĩ, kuna ngũ, kũtema mĩtĩ ta ĩla ĩmwe wĩtawa, mũtĩ wĩtawa mũnyungamai, kũthi ũseũvya mauta, atĩ, perfumes. Yu mĩtĩ, makaa, tũekei kũtema makaa. Mũaa ũmwe ũtonya kũũnenge vakuvĩ kĩlo 20, 30 sya ũkĩ kuma nzũkĩnĩ. Tũsisye tũvĩndũe kũtema makaa na kũvĩvya na kũtemanga mĩtĩ. O na ethĩwa no lasima ũteme makaa, sava mũsea mũtĩ ũsea, ndũkatile ũtila. Hata wataalamu wanasema kwamba kuchoma katika mashamba si mzuri sana. Wacha ile takataka ioze, iongeze rutuba yenyewe. Tutunze ile misitu kidogo tuko nazo hapa. Matongo, Kilala, wapi, Kyulu na nini na nini. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Livoti ya Angie ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ, ndaendete ũthyũmũonĩ we nĩũkũlĩtye ĩtina wa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, kũvĩtũkĩthw'a nĩ kyama kĩu kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wĩona yu aĩlĩte kwosa ĩtambya yĩva? Na amwe ma maũtũmani nĩambĩa na YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Benso easya Kalonzo atembee Kenya yu, nake mũndũ ũkwĩtwa Simon Mackenzie easya live watching from Kariobangi, Nairobi, Kalonzo never listens to the grassroots. Na ĩndĩ nake Jacob Mutisya asya Kalonzo yu naumaale na kũmanza kura kaunti ila ingĩ Ũkambanĩ nĩ block. Twĩsĩla kwa 23915. Ve mũndũ ũkasya Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Patu, asya kĩndũ kĩla kĩ Uhuru Park kĩyaoneka, Matiang'i na Gachagua na ala angĩ masya makamũkwata mbau. Ndindĩile kũu. Okay, kũu we wĩ Uhuru Park. Asanti nũndũ wa ũtũmani waku. Maũtũmani angĩ o mavũthũ, kenda tũthi ũthyũmũonĩ, ve mũndũ ũkwasya, atũma ũtũmani ambĩa Mũtongoi TV nĩ kenda nĩwone kwa mĩtũkĩ. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Kalonzo aĩle kũsũngũka Kenya yonthe tondũ etĩtye kula vate nzika. Kĩvĩla yu kyake nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Na ĩndĩ ũtũmani ũmwe wa mũthya ũnayasya Mũtongoi TV nĩ Steve Maleti. Toka Matu, Kalonzo nĩwaĩle kũkũnĩa amũika kavinda ka siasa nĩ kana atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Endeea na kũmatũma maũtũmani, nĩngũmasoma o tũendee kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Na ĩndĩ kalivũ twende na kũmanyĩthya maũtũmani o mavũthũ nĩ kenda tũsonge na mbee. Kalonzo Tosha, ũsu nĩnaweta ĩsyĩtwa yake, mũndũ ũngĩ nake ũkwasya Kalonzo yu aĩlĩte nĩ kumaala akathi kwĩtya kula nza, Ũkamba nĩtwovete, Kalonzo aende mpaka Kisumu. Na ĩndĩ Kalonzo Tosha na wa mũthya asya Mũtongoi TV, vala nthĩ ĩno ĩvikie no ĩkomboiwe na nĩ kura 2027, Kalonzo no akomboe twamũtw'ĩĩka etwa Martin Musyoki kuma ngalĩko sya Yũmbũnĩ. Na ĩndĩ tũsonge mbee na maũvoo. Mũyi wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ vaa nthĩ ya Kenya, KNUT, James Muuo Ndiku, nĩwenda silikalĩ ĩlekye na mĩtũkĩ ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo nĩ kenda kũtonyethya kĩsomo kĩte ndĩvi kĩendeeye masukulunĩ vate kũvĩngĩĩsĩka. Aineena ĩtina wa ũmbano wa alimũ kũya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Ndiku nĩwasya masukulu nĩmaendee kwĩsĩla mawũmũ nũndũ wa kũselew'a kwa ilovia ii. Ben Mũsaũ nũkũlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wa vamwe, mũyi wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT, James Muuo Ndiku, nĩwamĩkũlya silikalĩ kũlekya mbesa ila itiele sya masukulu nĩ kana kũmatetheesya kũtwaĩĩsya kĩsomo vate na ũmũ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ twangĩe ya mĩtiani. Ve vata wa kũlilikany'a silikalĩ kana ve vata wa kũete mbesa masukulunĩ wa kĩsomo kĩla mathanie, kya mana kana kya kũtetheesya asyai, nũndũ yu masukulu mokĩte ũvingwa, na masukulu mokĩte ũvingwa mena mandeni maingĩ mũno, o na masukulu amwe mena thĩna, nũndũ wĩthĩa sukulu head teacher ena lainĩ mũnene mũno wa andũ mokĩte kũandũa. Amwe maetie lĩu, angĩ maetie mavuku, angĩ maetie uniform, na angĩ maetie syĩndũ sya sukulu. Na nĩvo tũkwĩa silikalĩ atĩĩ, silikalĩ, nenganai mbesa masukulunĩ maitũ ma primary na ma secondary na masukulu onthe, no kana asyai maeke na syana ieke kũthĩnw'a. Ndiku nĩwaweta masukulu maingĩ ta maendee na ĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kumana na kũselew'a kwa ilovia ithi, na silikalĩ nĩyaĩlĩte ũsisya vata ũyũ. Na silikalĩ ũũ wooka waisye nũũkwata mbau maũndũ asu, na ĩmo tũũmalilikany'a kana ithyĩ ta kyama tĩkwĩw'a mũyo ĩla tũkwona syana iendee na ũvinga sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa mbanjeti ti nzeo. O ĩngĩ nĩwamwĩkaĩla Mũsumbĩ William Ruto kũlekya ilovia sya alimũ, o tondũ maneew'anie ũmbanonĩ mĩthyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtu, aiweta alimũ ta makwatĩĩaa ũkwati mũnene isionĩ sya ndũanĩ, kwoou aimathuthya alimũ kũendeea na kũĩmĩa ngwatanĩo ya kyama, na vala ĩngĩ wamesũva alimũ iwangonĩ syonthe kũĩkĩĩthya nĩmalika ngwatanĩonĩ ĩno. Na alimũ mo mena ũtanu nũndũ wa mbesa ila manongelilwe nĩ silikalĩ, lakini nũndũ mbesa ina teew'anie inenganwe maita ana, ĩla tĩnakomie na mũsumbĩ, nĩtĩnetakĩla mbesa inenganwe maita elĩ. Na nũndũ nĩtũnangengiwe yĩita yĩmwe, o na yu twenda mbesa ila ingĩ syũke yĩita yĩmwe, no kana wĩthĩe nĩtaseũvya uchumi, nũndũ nĩtĩsĩ nesa kana alimũ nomo mambosi ala me ndũanĩ, na no maendee na kwĩka ndũa nesa, no maendee na kwambatya uchumi wa ndũa, o na no makwete makanisa na makakwata maũndũ maingĩ ma kwaka kĩsio, o na ma kũsomethya syana ila syĩ makosi ila itasponsawa nĩ silikalĩ. Nĩasya maũndũ ala angĩ nĩ kũthuthya alimũ no kana methwe na ngwatanĩo nene nũndũ wa kũsapoti kyama kyoo kĩla kĩnene kĩ vinya kĩtawa Kenya National Union of Teachers. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. What I've already told you. Na mũthya nĩ kana kwa mũthenya wa kana kĩatĩanĩsyo kameme ka Mũtongoi TV, Mũtongoi FM twĩ ngwatanĩo na Kamba Festival nĩ twatwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala ũmũnthĩ ndambũka ĩĩ yatwaiwa taoninĩ ya Kibwezi, Makĩndũ, na kũthelela mũsyĩnĩ wa Wote nĩ kauntinĩ ĩsu ya Makueni, kana nĩ kaunti ya Makueni. Kwĩ ũnĩ ndambũka ĩĩ yambĩĩa Wote na kũka nginya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kĩeleelo kya ndambũka ĩĩ nĩ kũkomana na mashabiki maitũ na kũmanyĩthya Akamba ĩũlũ wa kyathĩ kya Kamba Festival kĩla kĩkatwaĩwa Machakos Golf Club matukũ 18 mwei ũũ wa 10. Kibwezi mwĩainĩ mũseo na mavinda onthe. Ala mendete kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ũkĩlya moko maku ĩũlũ. Ala tũloelaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, tafadhali ũkĩlya moko maku nesa. Sawa sawa. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Aĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Andũ ma Kibwezi mwĩna wasya nĩ ngwatanĩo ya kyaũ? Ngwatanĩo ya kyaũ? Ilungu nĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩawa nthĩnĩ wa kameme ka Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ala matwĩe maikũlya Mũtongoi TV yaendie, matwĩ va nthĩnĩ wa Zuku, twĩ va nthĩnĩ wa StarTimes, na twĩ va nthĩnĩ wa Signet. Kundi rescan nĩ kenda wĩthĩe nĩweloela ilungu syonthe sya Mũtongoi TV. Mbenzi nĩneetĩkĩla nĩ kyavya ngwatĩlo, kwambata kwambata, mũsenzele, ilungu isu syonthe syĩ vo kwondũ waku. Nĩtwĩloela Mũtongoi TV. Ringina ta Kibwezi, eh! Kibwezi, ah! Kibwezi, eh! Kibwezi, ah! Kamba Festival, eh! Kamba Festival, ah! Kamba Festival, eh! Kamba Festival, ah! Mũtongoi, eh! Mũtongoi, ah! Mũtongoi, eh! Mũtongoi, ah! Anengwe nzilĩlo sya andũ ma Kibwezi. Na ĩndĩ twĩkĩte kũminũkĩlĩĩlya ĩkũlyo yitũ ĩũlũ wa Kalonzo aĩlĩte kwosa ĩtambya yĩva ĩtina wa yo kũvĩtũkĩthw'a nĩ Wiper kana nĩwe waĩlĩte kũkitya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nenda ũsoma maũtũmani manini vyũ. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, Kalonzo yu nĩ tosha 2027 na yu athi kũla kũngĩ. Nĩ Mike nĩ vaa ngalĩko sya Kitengela. Nake ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Peter Mboya kuma Kalongo, Kĩlũngũ. Nĩasya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka yu no nginya elũmye na aituma ndũũ na Gen Z na mbaĩ ila ingĩ. Va, aha, na ĩndĩ yasya Kalonzo nowe ũtonya kũkomboa nthĩ ĩno ya Kenya. Maũtũmani angĩ mavũthũ, nĩkenda nĩsisye angĩ manini kwa Facebook na tũimina. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, Kalonzo yu vai kyenga no asumbĩkaa. Ũngĩ asya, Mũtongoi TV, kĩthũku ketheka, alafu Kalonzo naumaale nza yu, na yumano na Ũkamba, twĩmũvĩtũkĩthya tũte na mbaĩ ila ingĩ. Nĩ Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Aya, Facebook, mũndũ ũkwasya, etwa Vida, Vida, easya Kalonzo aũngame ta mũndũũme avetange Ruto, ĩndĩ ethĩwe e metho. Kadigital ka Ũkamba nĩ mũvea, kamwana ka Kamũkũmũtĩ, na ĩndĩ wa mũthya nĩ Mũtongoi Patu. Easya yu Kalonzo alikange Kenya yonthe nũndũ anyanyae maasya makamũkwata mbau. Na ĩndĩ maũtũmani maku maingĩ ndimamina, ĩndĩ nũndũ wa kũendeesya ũneenany'a ũsu wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũketha tũikũna ũneenany'a ũsu wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana kĩla kyetha kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Kalonzo kũvĩtũkĩthw'a nĩ Wiper kũkitĩa ũsumbĩ, tũkaneena mbeange mũthenyanĩ ũsu. Kwa oyu, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu, tiwa nesa, ũtukũ wa kwaĩla.